Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi. Hukiya dihikayatkan annal Imam al-Ghazaliya bahwasanya Imam Ghazali ngaran sidin Muhammad bin Muhammad al-Ghazali. Sora jadilah Imam Ghazali imaman fi masjidihi, imam di masjid sidin. Imam Ghazali ini sudah alim ganal, banyak mengarang kitab sudah, tapi bidang fikih seperti wajiz, wasit, basit, mengarang kitab sidin tak. Belum lagi mengarang ihya, belum sidin. Walahu bagi Imam Ghazali akhun dang sanak, ismuhu ngaran dang sanak sidin nang itu Ahmad bin Muhammad al-Ghazali, Ahmad Ghazali. Imam Ahmad dang sanak Imam Ghazali ini lam yaqtadi bihi, kada mau umpati bihi dengan Imam Ghazali. Nya kada mau umpati bila Imam Ghazali jadi imam, kada mau umpat Imam Ahmad nih. Faqala al-Ghazali, maka berkata Imam Ghazali li ummihi bagi ibunda sidin, li ummihi bagi mama sidin, ya ummi wahai ibundaku, wahai mamaku, muri itu kada bertasdid kada itulah muri nah, ini ngaran cetakan komputer ini bisa aja salah barisnya. Muri kada ada tasdid di situ. Muri perintahkan oleh engkau akhi Ahmada akan dangsanakku Ahmad, wahai mama suruh bang dangsanak ulun Ahmad itu bil iqtidai dengan maumpati bis salati pada sembahyang. Suruh bang mak dangsanak ulun Ahmad tu maumpati ulun bila sembahyang berjemaah, li alla yattahimani supaya tidak menyangka buruk akan ulun annasu oleh manusia ala su'i fi'li atas jahat gawian ulun. Ini disangka orang ulun ini sembahyang kada becus, ulun ini sembahyang kada biris, buktinya dang sanaknya aja jangan ada mau umpati, dang sanaknya aja kada mau umpatinya berjemaah. Gitu. Fa amarathu maka memerintahkanlah nang mama hu akan Ahmad bizalika dengan itu iktida, bizalika dengan itu iktida ay pemat umpati dang sanak itu nah sembahyang. Faqtada maka maumpatilah Ahmad bihi dengan Imam Ghazali, ngaran kuitan nang menyuruh umat ya. Allahu Akbar di Imam Ghazali, Allahu Akbar di belakang berjemaah. Fara'a maka melihat Ahmad anna fi batnil imami bahwa di perut Imam Ghazali daman ada darah. Sekalinya Imam Ahmad ini melihat dalam perut Imam Ghazali, di hati Imam Ghazali darah, lain menggenang Allah sekalinya. Sekalinya Ahmad nang ini orangnya kasyaf, orangnya ahli batin, orangnya itu orang yang ma'rifat dengan Allah. Melihat lawan hati Imam Ghazali ternyata hibak lawan darah, kada menggenang Allah, nang diganang darah, maka darahnya najis. Orang kasyaf melihat
fafaraqahu maka mufarakah Ahmad hu akan Imam Ghazali. Mufarakah itu artinya ampih mau umpati. Thumma lamma faragha minas salati kemudian lamma faragha manakala tuntung Imam Ghazali minas salati dari sembahyang sa'alahul imamu menanya akan Ahmad oleh Imam Ghazali an sababi mufaraqatihi tentang sebab mufarakah Ahmad bis salati dalam sembahyang. Napa ikam dang sanak mufarakah sembahyang ada baik lalu dilihat orang. Faqala lahu akhuhu maka berkata bagi Imam Ghazali akhuhu oleh dang sanaknya ya si Ahmad tadi. Ujar Ahmad kayak apa aku kada hendak mufarakah, kayak apa aku hendak kada memisahi lawan ikam dang sanakai. Inni raaitu batnaka sesungguhnya aku raaitu melihat aku batnaka akan perut engkau mamlu'an biddami dipenuhi dengan darah. Aku melihat perut ikam, hati ikam hibak lawan darah. Kayak apa? Tetap dia aku mau umpati. Sekalinya wa qad kanal imamu sungguh adalah Imam Ghazali halatas salati pada ketika sembahyang yatadzakkaru maingat-ingat sidin mas'alatal mutahayyirati akan masalah mutahayyirah perempuan haid. Mutahayyirah itu perempuan haid nang bingung artinya haid kah kadakah nang kayak nang berincit-rincit itu tuh. Ini haid isuk ada karena hari pertama haid isuk ampih karena hari ketiga haid pulang hari keempat ampih hari kelima karena keluar pulang darah tuh bingungnya darah haid ke darah apa. Nah itu mutahayyirah. Imam Ghazali ini sidin sedang memikirkan nang itu karena sidin haratan mengarang kitab kayak ikam juai haratan mang hendak khutbah kena nah cegeran khutbah itu apa nah malam ini cegeran muhadarah apa nang aku sampaikan tapi pikir dalam sembahyang dah. Jadi Imam Ghazali itu hatan mengarang kitab itu sidin menentukan mengarang kitab pas masalah bab bini-bini haid. Lalu hatan sembahyang tabawa-bawa nito. Mutahayyirah itu perempuan haid nang bingung haid kah adakah. Faqala lahul imamu maka berkata lahu bagi nang dang sanak oleh Imam Ghazali maharatnya ikam dang sanak ikam kasyaf melihat lawan isi hatiku min aina akhadtal ilma dari mana ikam mengambil ilmu. Ikam ni mana gara mengaji luar biasanya ikam nek. Faqala maka berkata Ahmad akhadtuhu aku ambil ilmu minasy-syaikhil utaqa daripada Syekh al-Utaqa bi dhammil ain wa fathit ta utaqa. Di sini utqa lah. Mati kala barisnya tuh tak. Ada di padahnya bidzammil ain apa nyata-nyata di padahi orang barisnya yaitu salah udah membarisi ya. Wa huwa Syekh Utaqa ini alladzi yukhitun ni'ala orang yang menjahit sandal al-qadimata nang lawas sandal buruk wa yuslihuha dan membagusakan memperbaiki akan sandal itu. Tukang jahit sandal orangnya. Jadi sandal nang pagat, sandal nang buruk, nang berganti lapaknya, berganti talinya, itu ternyata wali besar. Mana hati-hati kamu. Aku mengambil mulai Syekh Utaqa
Sidin itu gawian sidin apa? Alladzi yukhitun ni'ala, seseorang yang menjahit sandal al-qadimata nang lawas, sandal buruk, wa yuslihuha dan memperbagusi akan sandal buruk nang itu. Allah. Jadi wali-wali Allah Ta'ala nih begitu banyak nang tersembunyi. Nang masyhur tuh ada seapanya lawan nang tersembunyi itu. Artinya wali masyhur tuh misalnya banyak terkenal, masih banyak lagi nang tersembunyi, dan mereka itu bisa di macam-macam profesi. Walikulli qaumin had, bagi setiap kaum itu ada walinya. Mereka ada di profesi sebagai tukang sampah, tukang jahit, dari pedagang, pejabat ada. Artinya kita jangan maitirat orang. Kalau orang tuh wali, karena rahasia kewalian itu kada dengan tahunya kecuali Allah. Dan si wali itu Nabi Khidir itu, Nabi Khidir itu orang nang bahkan dikatakan seperti Jibril bagi para anbiya. Nabi Khidir itu bagi para aulia seperti Jibril bagi para anbiya. Tapi ujar Nabi Khidir, tidaklah aku terbersit di hati bahwa seluruh wali toh ku kenal barataan. Artinya aku nih kenal seluruh wali dari timur dan barat. Bila tergeritik di hati hari itu tuh ditemukan Tuhan tuh lawan wali nang Nabi Khidir tuh kada suah berdapat. Wali-wali itu ada bertingkat, ada autad, abdal, nujaba, rukaba. Satu pemimpin yaitu wali qutbul ghaus. Wali qutbul ghaus pimpinan seluruh wali saduniaan. Jadi tapi struktur wali itu wali kutub, ghaus, kemudian ada dua imam kiri kanan, kemudian ada autad empat, itu sebagai pemelihara empat penjuru dunia, timur, barat, utara, selatan. Autad pasak bumi itu, pasak dunia autad. Kemudian ada abdal, ada nujaba, ada rukaba, semacam. Nah ternyata ada wali-wali nang di luar struktur itu. Artinya wali-wali itu di luar kekuasaan qutbul ghaus. Jadi si wali-wali, kelompok wali ini mereka kada di bawah qutbul ghaus. Nah, dalam ibarat pemerintahan tuh mereka di luar itu, kada di bawah qutbul ghaus. Nah golongan wali itu disebut wali afrad namanya. Fardun afrad. Nah jadi makam wali afrad ini dibawa di luar kekuasaan dari qutbul ghaus itu. Nah ini nang tahu Allah Ta'ala aja berapa jumlahnya, berapa orangnya. Amun nang wali abdal ada mengatakan 40, ada mengatakan 80. Abdal itu 40 laki-laki, 40 bini-bini. Ada wali itu jumlahnya 7, ada wali itu jumlahnya sekian. Nah itu ada dalam kitab ngarannya Jami' Usulil Auliya, ngaran kitabnya Jami' Usulil Auliya. Itu makam-makam wali, tingkatan-tingkatan wali ada di situ. Ada di situ penjelasan tentang wali afrad tadi, wali afrad. Dan ini alih ditangguh tadi. Ini seperti ini nah, tukang jahit sandal aja wali sekalinya.
Jadi jangan tapi anak maitirat orang, menyangka buruk orang, kalau sidin itu wali. Fadhahabal imamu ila Syekhil Kharrazi, maka pergilah Imam Ghazali kepada Syekh Ar-Kharrazi, seorang tukang sampah juga nih ini. Dan ada dapat petunjuk sih dia. Pergilah kepada Syekh Kharrazi. Kalau Syekh Utaka itu paguruan daripada Nangdang Sanak, sidin pergi pada Syekh Kharrazi. Faqala lahu, maka berkata Syekh Kharrazi lahu bagi Imam Ghazali. Maka berkata Imam Ghazali, faqala maka berkata Imam Ghazali lahu bagi Syekh Kharrazi, ya sayyidi, wahai tuanku, uridu aku menghendaki, an akhudhal ilma, bahwa aku mengambil ilmu, minka daripada engkau. Jadi je Imam Kharrazi kada tersalah lah, ikam alim besar, ikam ulama besar, jubah ganal, gamis libar, malarak kayak kelalawar, jubah kayak kelalawar haji ganalnya enak, ya Allah, bulang aja ganal benar kayak ketaraan. Apa? Aku ini napa? Aku ini cuma tukang sampah. Napa? Faqala, tapi dia Imam Ghazali tatap ulun mengambil mengajin pian, tatap ulun mengajin pian. Faqala, maka berkata Imam Kharrazi, la'allaka, barangkali ikam, la tuthiqu, tidak sanggup ikam, ita'ata amri, mentaati perintahku. Ada sanggup kalau ikam nih mengajilan dia aku nih, karena aku nih tukang sampah, ayo tukang bersih jalan, pasukan kuning toh, ayo sangguplah hati mengaji, sangguplah, ngaran isyaratnya ke sana. Imam Ghazali, jadi Imam Ghazali apa? Faqala, maka berkata Imam Ghazali, insyaallah utiqu dzalik, insyaallah utiqu, ulun sanggup, dzalik akan yang demikian itu. Ulun sanggup, ulun mengaji lawan pian, ulun hendak belajar lawan pian. Nang kaya apakah pian suruh, nang kaya apakah pian perintahkan. Faqala, maka berkata Imam Kharrazi, uknus hadhil arda, sapui ini bumi. Nah, ngaran ikam ngajin tukang sampah nih aja. Sapui nih halaman nih, sapui jalan, sapui ayo itu mau apa? Ini melepaskan kebesaran diri nih. Karena sombong itu bila seorang tetap merasa diri hebat, merasa diri itu lebih besar daripada orang lain, memandang kemuliaan diri, sudah pada kau ma'rifat lawan Tuhan. Pada kau jadi merasa diri mulia, merasa diri besar, merasa diri lebih hebat dari orang, ini nang maulah hati tahijab. Karena terpandang seorang nang mulia, kadang lagi di Allah nang maha mulia. Terpandang seorang nang besar, kadang lagi Allah nang maha besar. Nah itu anak dihilangkan si perguruan nih. Dilihat oleh situ oleh Imam Kharrazi, ay uknus hadhil arda, sapui ini tanah, ini bumi, sapui ini jalan nih. Cakap kita nih tidak, kita hendak mengaji ke pasukan kuning tukang sampah, nih aja disini bersih sampah nada nih. Mengaji tiwas mengaji ke tukang sampah, ayo tiwas mengaji ke tukang sampah. Falamma aradal imamu, maka manakala menghendaki Imam Ghazali ayak musaha, bahwa menyapui akan bumi, akan jalanan, bil miknas dengan sesapu, amarahu menyuruh,
Imam Kharrazi hu akan Imam Ghazali bikan siha dengan menyapui bumi bil yadi dengan tangan. Memetik sampah jangan pakai sesapu, jangan pakai sisirok, pakai tangan nikam juga. Pak, maka tangan namanya dicium orang bolak-balik nenek. Bakana sahabiyadih, maka sidin menyapui akan tanah itu dengan tangan sidin sorah. Nah, ini dia sebujur hati ini kuat. Nyenang dilihat nih itu tuh keteguhan hati, kekuatan hati. Nah, sampai putihnya sampah bersihi jalan. Thumma ra'a, kemudian melihat Imam Ghazali aziratan kathiratan, kotoran kathiratan yang banyak, jiddan sekali, banyak sekali. Kathiratan jiddan itu banyak sekali, aziratu kotoran tahi. Melihat Imam Ghazali akan tahi nang banyak sekali fil ardi, di tanah, tahi macam-macam. Faqala dzalika syaikhu, maka berkata itu guru, uknus hadhil azirata, sapu ini tahi, ayo sapu kan tahi-tahinya nih. Falamma aradal imamu, maka manakala menghendaki imam, ayab sakha, bahwa sidin melepaskan tiabahu akan pakaiannya. Tatap Imam Ghazali ini artinya sidin mentaati perintah perguruan, tapi masih ada sayang ke jubah kebesaran. Sidin datang pakaian kayak pas tuan guru, nah pakai bul, pakai jadi jasa menang ini bapak baju kayak kamu juga gotong royong, nah ya kalau artinya masih ada inguh nuna, masih ada inguh tak pandang diri mulia, masih sayang lawan jubah kebesaran nih. Jadi hendak dipaculai santri masih kerjaan rigat. Maka itu biasanya bila nang santri itu disuruh gotong royong, bilanya nang pakai tapi pakai surban sini cagaran ungut wara tuh kawan orang nang begawinya. Nah, lihat ya. Jadi Imam Ghazali ini nak beristilah, jadi Imam Ghazali baik dipaculah baju nang ini. Tapi sidin macul baju itu karena hendak melindungi pakaian sidin dari kotoran, dari sampah. Jadi juga nampak guruan, ujar nampak guruan. Qala lahu syaikhu, berkata bagi Imam Ghazali oleh si guru, uknusha, sapui olehmu akan itu kotoran, akan itu tahi-tahi, ma'ama anta alaihi minal libas, beserta sesuatu yang engkau alaihi atas itu minal libas, daripada pakaian. Jangan dipacul baju hikam, takannya jubah hikam itu karena tahi, takannya surban hikam itu karena kotoran, takannya bulang hikam itu palit-palit macam-macam. Jangan disayangi lagi nih tuh. Ayo. Jangan disayangi jubah-jubah kebesaran, jangan disayangi apapun yang mulai hikam jadi orang sombong, hilang akan. Gitu. Lalu akhirnya apa? Falamma arada ayyak nusaha, maka manakala menghendaki Imam Ghazali ayyak nusaha, bahwa sidin menyapui itu kotoran-kotoran, biridha qalbin. Nah ini nih garisi, biridha qalbin, dengan ridha hati. Itu nang artinya sidin nang itu tuh udah serbujur, nah pasrah sudah, lepas semua yang membuat sidin jadi sombong. Sidin lepaskan semua yang membuat sidin merasa mulia, merasa lebih hebat, merasa lebih besar daripada orang. Alah apa? Si guru ini orang kasyaf, guru ini orang kasyaf. Sidin melihat hati Imam Ghazali dasar sudah pasrah. Imam Ghazali dasar sudah melepaskan pakaian kebesaran sidin, walaupun pakaian jubah itu artinya
tetap di awak sidin, tetap di awak sidin. Sidin lepaskan kebesarannya, kemuliaannya, sehingga jubah nih itu cagaran sidin gunakan untuk menghilangkan sampah, menghilangkan kotoran, menghilangkan apa yang ada di jalanan itu. Ada supan lagi, amun artinya kayak kita nang ini nih bisa menyamar toh, bisa menyamar kayak aku misalnya. Tahan juga kan diuji Tuhan, namun guruku menyuruh nang kayak itu. Nah, bisa menyamar tuh jadi pakaian apakah? Pakaian saya apa? Bisa juga bermasker, bisa juga, atau bertuping bisa juga. Ada nang ini apa? Ada pakaian aja ada baju-bajulan. Bayangkan Hikam, mun seandainya guru menyuruh Hikam nang kayak itu ya. Hikam jadi tukang sampah. Ya, putih kita ya apa ya kau? Nah, bisa bubar sama hubungin ini. Falamma arada yaknusaha biridha qalbin, maka manakala menghendaki Imam Ghazali bahwa menyapui akan kotoran itu dengan ridha hati sidin, senang hati sidin, kadada maitirat lawan perguruan, kadada maitirat, kadada menentang, kadada sangka buruk lawan guru. Nahahu syaikhu, mencegah akan Imam Ghazali oleh gurunya anil kansi, daripada menyapui itu. Hendak terjepai sudah tahit mah, terjepai sudah. Jenang guru stop. Ya bukan itu sebenarnya nang dicari itu, bukan menghilangkan kotorannya nih. Nang ianya menghilangkan kotoran nang di hati, sombong, ujub, angkuh, gengsi. Wa marahu birruju' ila baitih, memerintahkan gurunya. Wa amara, memerintahkan Syekh Ar-Razi hu akan Imam Ghazali birruju' ila baitih, kembali ke rumahnya. Ai sudah stop, kembali ke rumah. Boleh kak, kamu sudah selesai mengaji lawan dia. Oh itu tuh mengaji orang kepada orang ma'rifat nih tak. Falamma raja'al imamu, maka manakala kembali Imam Ghazali, wa ta'adda, dan berlalu, ila madrasatihi, kepada madrasah sidin, sekolahan sidin, kapundok sidin. Wa huwa, itu madrasah, mahallu ta'limil ulum, tempat mengajari ilmu-ilmu, lit talabati, bagi para santri. Faqala, maka berkata Imam Ghazali, linnasi, bagi manusia, melihat pesantren sidin itu nang selama ini sidin mengajarkan ilmu, kitab-kitab macam-macam ditamatakan sidin, dibacakan sidin. Ujar sidin, bihadza, pada ini tempat, mahallu tala'ubina, tempat bermain-main kami, ma'asibyan, beserta kekanakan-kekanakan. Jadi sidin harun ini nah tempat permainan wara. Kenapa? Ternyata sidin waktu bulik itu diberi Tuhan ilmu laduni, sehingga sidin memandang ilmu-ilmu yang selama ini sidin kaji, sidin ajarkan, sidin karang kitab-kitab, dibanding lawan ilmu laduni nang Allah berikan langsung kepada Imam Ghazali itu, kada apa-apanya, sehingga itu dianggap permainan aja, kekanakan aja nang itu tuh. Asaharat sudah, nah seorang nih waktu isdi asaharat sudah ilmunya, sekali SMP randah benar ilmu nang isdi nang itu, sekali SMA randah benar ilmu nang SMP itu pulang, sekali kuliah randah benar ilmu nang SMA nang itu. Waktu anu asa paiyanya, asa pahibatnya sudah. Waktu SD asa pembisanya sudah. Waktu kelas 1 asa iya sudah belajar jurumiyah. Sekali belajar mutamimah kada apa-apanya jurumiyah. Sekali belajar Ibnu Akil ternyata luas lagi penjabarannya. Itu
Wa qad a'tahu Allah Ta'ala, sungguh memberi akan Imam Ghazali oleh Allah al-ulum mad-diniyata, ilmu agama, bahasanya itu ilmu mukasyafah. Jadi ilmu itu ada dua, ada ilmu muamalah. Muamalah itu ilmu nang diusahai, kita belajar lawan guru kitab ini, guru membacakan kita menyimak, guru menerangkan kita mencatat, itu muamalah, ilmu nang diusahai. Ada juga ilmu nang mukasyafah ngarannya. Ilmu mukasyafah itu ilmu nang langsung Allah memberi ke hati kita sehingga hati kita terbuka, kasyaf, melihat lawan kenyataan perkara, hakikat dari satu perkara. Kita masalah lauhil mahfuz. Lauhil mahfuz itu kita sekadar tahu aja di kitab ada lauhil mahfuz. Ada kalau percaya kita itu muamalah karena kita mempelajari di Quran, di hadis ada lauhil mahfuz. Itu muamalah, diusahai karena kita belajar Quran, belajar hadis, ada lauhil mahfuz ngarannya. Ada orang nang diberi Allah ilmu mukasyafah, dibuka akan Tuhan kenyataan daripada lauhil mahfuz nang itu. Ini bukan hanya sekadar tahu, tapi kita buka melihat dengan lauhil mahfuz nang itu. Itu. Jadi ilmu muamalah ini dibanding mukasyafah ada apa-apanya. Imam Sya'rani sidin tuh lagi halus hafal Quran, hafal hadis, macam-macam, mengarang kitab banyak. Bahkan sidin kayak Minhaj, kayak buan nang Jurmiyah, Mutammimah, Alfiyah itu hafal sih di luar kepala. Itu nang nahunya aja, belum fikihnya, belum artinya napa-napa sih hafal di luar kepala kita kitab tuh. Tapi sih aku sih belum dapat ilmu mukasyafah lagi. Ilmu mukasyafah belum lagi. Lalu ditemukan Tuhan lawan paguruan nangaran Ali Al-Khawwas. Ali Al-Khawwas itu orangnya ummi, kada bisa membaca, kada bisa menulis. Ummi tipang ya Pak, kada bisa membaca, kada bisa menulis. Ummi Ali Al-Khawwas. Gawian Ali Al-Khawwas napa? Kaum masjid. Orangnya kaum masjid terulang. Kada bisa membaca, kada bisa menulis. Jadi orang kada tahunya. Tapi Imam Sya'rani dapat petunjuk, itulah guru sidin secara batin. Nah akhirnya datanglah ke Imam Ali Al-Khawwas, diuji oleh Imam Ali Al-Khawwas macam-macam ujian, diantaranya disuruh memberiakan kitab sidin beretaan, sakira jangan ada ta'alluq hati ke kitab, sakira jangan ada ta'alluq. Nah ini guru tuh tahu apa penyakit orang nang ini nih, ini obatnya macam-macam tak. Ini masing-masing guru tuh lain-lain mana muridnya. Jadi Ali Al-Khawwas tuh beriakan kitab ikam jangan lagi hati ikam bergantung lawan kitab. Nah, berat hatiku Jisidin karena aku puluhan tahun mengaji ke guru-guruku, di antaranya Zakaria Al-Ansari, Jalaluddin Suyuti, itu peguruan Imam Sya'rani beretaan. Asas sayangannya aku Jisidin, tapi nangaran guru kok menyuruh beriakan kita, disuruh beriakan kita kitab itu. Berat hati tapi orang guru menyuruh. Nah imbah nih itu ternyata apa? Imbahnya nih tuh berkat ma'asi lawan paguruan sidin diberi Allah ilmu nang melimpah. Nang kita kitab nang diberiakan itu tuh semuaan isinya diluruk Tuhan ke dalam hati. Nah, melihat hafal. Kitab kunang di rumah nih itu tuh ada apa-apanya kitab Imam Sya'rani. Ada apa-apanya kitab Imam Sya'rani. Ada apa-apanya lan kitab Imam Sya'rani. Diberiakan sidin timbul hafal kita itu. Malahan diberi Tuhan lagi ilmu mukasyafah. Ilmu mukasyafah nih tadi diberi Tuhan sehingga ujar sidin ketika sidin menilai
ternyata ilmu na langsung Tuhan beri, nah langsung dari Tuhan itu kalau dibanding lawan ilmu zahir nang ini seperti apa? Setetes air di lautan. Artinya ilmu nang zahir ini cuma setetes saja daripada lautan ilmu laduni nang Allah berikan kepada para wali-walinya. Karena bukan wali itunya melihat bang. Wasara hina izin, jadilah Imam Ghazali ketika itu yara melihat anna jami'al ulum, bahwa seluruh ilmu allati allama yang sidin ajarkan akan ilmu-ilmu annasa akan manusia, haqiratun, hina, artinya kecil, sedikit, maksudnya bin nisbati, dengan nisbah lihadzihil ulum, begini ilmu laduni allati afadhaha, yang menumpahkan akan ilmu laduni ini Allahu oleh Allah ala qalbi, atas hati sidin langsung, min ghairi kasbin, dengan tanpa usaha, wa ta'abin, dan susah payah, minhu, daripada Imam Ghazali radhiyallahu anhu ardah. Jadi ilmu laduni itu kalau sudah Tuhan beri, ilmu ada nih hakirah, kecil, sedikit saja nilainya. Ada apa? Seperti setetes air, seperti setetes baju di samudra. Ilmu zahir itu seperti titisan air aja di samudra yang luas, di lautan yang luas. Menang itu aja kita mencari laduni aja. Nah, ilmu laduni kada kawa didapat kecuali kita mengamalkan dari apa yang kita pelajari. Man amila bima alima warathahullahu ilma ma lam ya'lam. Man amila, siapa ma'amalakan, bima alima, dengan sesuatu nang inya tahu, nang inya pelajari. Artinya ikam mesti menuntut ilmu dahulu, ikam mesti belajar dahulu, kemudian apa yang ikam pelajari ikam amalakan. Nah, bila ikam ma'amalakan apa yang ikam pelajari, warasa, memberi hu akan dia Allahu oleh Allah ilma malam ya'lam, ilmu nang ikam belum tahu. Nah, jadi syarat untuk mendapatkan ilmu laduni adalah belajar, imbah belajar amalakan. Nah, buah daripada nang itu karena ikam, bila ikam ikhlas dalam amalakan ilmu, maka Allah akan memberikan ilmu nang langsung daripada hadratnya, tanpa susah payah, tanpa ikam balapah-lapah. Nah, kemudian al-hikayatul khamisah fi adamil ghaflah lil khaliq, wallahu a'lam. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.